Newweḍ-d pratiquement ar Uzaɣar tura akkagi. Umbeɛd yella wasif Uzaɣar. Asif Uzaɣar atan ar zdat akini anda xedmen le pont, iqeɛɛed, yecbeḥ. Une belle réalisation, ɛla kulli ḥal. Neẓra wi tt-ixedmen. Voilà. Ad tt-id-twalim, ad naweḍ tura dihna, ad tt-id-twalim. Hata, hata le pont-nni xedmen-t. Tura nɛeddi fell-as, yettwaxdem. Donc, aɣbel-nni, mkul ccetwa yettili-d weɣbel uzgar ɣef waman i d-yettruḥun. Atan kecmen-d le pont-nni. Un petit pont ɛla kulli ḥal, mais il a fallu du temps bac xedmen-t. D acu ad d-iniɣ, c'est une bonne chose. Aql-aɣ tura qrib ad naweḍ ɣer le village agricole. Le village agricole, donc, i d-yezgan dakini deg Uzaɣar. Donc, village agricole n Yilluyen. Yettwassen.